Ulama'in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Innal quluba latasda' kama yasda'ul hadid." Bennal-bennal pa'inne in pangateyanin magkagaha'. Mayan bi ka'am me' ummat Islam, miya'an bang kite bi iyu' ngeddo' basi ubus ginaha' ine, ga'i iyu' tahala' me' ummat Islam asal ga'i tahala'. Ga'i tahala' iyu'. Na pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam pangateyanin pa'inne magkagaha'. Kuwe' pa'inne kahantang basi. Tinilew ne me' sahabatin, ine pa'inne ya Rasulullah tambal iye pangateyan we' pegge' ginaha'. Ine pa'inne tambalnen. Subey kew pa'inne hātinen daran magbassa Kur'an. Subey kew daran magbassa Kur'an. Kata'uhanbi me' ummat Islam, bang hep kite bi iyu' pakale-kale si magbassa Kur'an. Sa' bidda' du pakaleten bi amban me' kalangan. Pegge' we'ey kalanganin teppet hadja kew maghandukan lango kite. Na pegge' Kur'anin pa'asek magdiyalem pok sampay pa'asek patenna' diyalem pangateyan. Pegge' kalanganin taman hātinen ta'inge du. Pegge' iye i' mapa'asek iyehin, iye i' mamomo' iyehin seyitan. Iye i' mamomo' iyehin seyitan. Na pegge' Kur'anin bissara Allahu Subhanahu wa Ta'ala me' ummat Islam. Hangkan subey da'a inin kayipatante bi. Da'a kayipatante bi bisan kite bi intag lahat si luma' ne ke. Subey kite bi hātinen magbobo Kur'an. Subey kite bang ga'i ne kite bi kapagbobo Kur'an, tekka kite bi si luma' me' ummat Islam, bisan me' 10 ayat subey kite bi massa. Pegge' pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, sine-sine pa'inne miya'an makabassa 10 ayat diyalem dansangemin, lam yuktab minal ghafilin, ga' ne iye tasulat amban me' a'a maglupa-lupa. Ga' ne iye tasulat amban me' a'a maglupa-lupa. Na bang manusiya'in ga' massa Kur'an hātinen manusiya' lupa iye si pangesseb si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bu inakahan kite dembuwa' kalima me' ummat Islam, dembuwa' kalima. Dembuwa' kalima me' ummat Islam, miya'an dembuwa' hurup, 10 sa miya'an, 10 sa miya'an hātinen pahala'nen. Na bassahun hadja bismillahin, piye hurup ne me' ummat Islam, hātinen ga'i ne ta'itung pahala'nen. Ga'i ne ta'itung iye hadja i' Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanirrahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ga'i ne ta'itung pahala'nen me' ummat Islam. Na duma'in hep iyu' inusalten bi bang kite bi nambahayang pagubus kite bi ngalabo' takbir, pinahayang-bayang magiliw. Duma'in, inusalten bi Fatiha me' ummat Islam. Na bang pe i' miya'an kinata'uhan we' te bi in ma'nanen Alhamdulillahi Rabbil Alamin. In papudjehanin si Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ne mamarihala' hātinen kēmon alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iye me' ummat Islam, Maliki Yawmiddin, bang i' tabassa we' manusiya' ubus tahāti we' ne ma'nanen tantu-tantu khusu' iye, hātinen tinalew iye si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' hangkan hep itu subey iru isab hātite, subey kite pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Pegge' pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tilewun bi pa'inne, iye me' a'a makahāti, iye makahāti ma'nanen. Na in ma'na Maliki Yawmiddin, hātinen Allahu Subhanahu wa Ta'ala tagmilik si ellew pagtambatin. Allahu Subhanahu wa Ta'ala tagnakura' si ellew kiyamahin. Allahu Subhanahu wa Ta'ala tagnakura' hātinen si ellew ahiratin. Ga' niya' seddili buwat malaingkan Allahu Subhanahu wa Ta'ala me' ummat Islam. Allahu Subhanahu wa Ta'ala hātinen tagmilik si ellew ahiratin. Na subey kinatalewanten Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pegge' inakahan kite we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala daran bi binassa-bassa we' te kahaba' kite nambahayang Maliki Yawmiddin. Subey ga' niya' katalewante bi seddili buwat malaingkan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Si ka'u du, teppet ka'u du ya Allah sinumba kamihin. Wa iyyaka nasta'in, duk teppet ka'u du ya Allah hātinen pamakuhan kami tabangin. Teppet ka'u du ya Allah pa'inne pamakuhan kami tabangin. Na bang ga'i kite bi magbassa Kur'an me' ummat Islam, sa'ingge sa' hātinen, Sa'ingge sa'ine sa' parsugpatante duk Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Bang iye ne hadja tinontonganten bi iye ne me' hātinen me' kumes iyu, iye ne hadja tinontonganten bi me' ummat Islam duma'in panganda'akan Allah Subhanahu wa Ta'alahin. Payamanun bi me' ummat Islam, alhamdulillah me' ummat Islam, inurungan kite bi pakale pahāp, inurungan kite bi kuwe', inurungan kite bi miya'an pamayam hāp, inurungan kite bi sa miya'an pagbassa hāp. Mayam ka'am me' ummat Islam, niya' hep iyu' takite we' te bi me' a'a pessek me' ummat Islam, sumeguwa' tabalik we' de Kur'anin. Ubus kite bi, hāp pamayamten bi, hāp pakaleten bi, hāp sa miya'an pamissaten bi, ga'i inusal we' te bi me' ummat Islam, iye ne ni'mat itu. Bu pa'in pangusalan iyehin iye i suku'nen me' miya'an, hātinen si pagbassa Kur'an. Niya' tasabbut we' ku dihuli hadis, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, pa'inne, من القرآن 30 آية شفعت لرجل حتى غفر له. رواه أبو داود. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, من القرآن 30 آية. Niya' pa'inne lu'u diyalem Kur'an 30 pa'inne ekkahan iye ne sa miya'an ayatnen. شفعت لرجل, napa'at pa'inne si dambuwa' lella iyu, napa'at pa'inne si dambuwa' dende iyu, napa'at pa'inne si dambuwa' muslim iyu, napa'at pa'inne si dambuwa' muslima iyu, bang iyu pa'inne daran binassa-bassa we' ne. Ine ayat, ine sura miya'an me' ummat Islam, iye ne Suratul Mulk, تبارك الذي بيده الملك، شفعت لرجل حتى غفر له, duk hātinen makuhan iye ka'ampunan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ga'i makuhan, ga'i me' iye me' binassa-bassate bi, pinayamante bi si me' tibinu, ga'i iyu makuhan kite bi ka'ampunan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye me' pinayamante bi me', iye ne sa miya'an manggana'-gana' ga'i makuhan ka'ampunan si kite bi, hātinen ga'i kite pakuhan ne ka'ampunan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na okey ne hadja bang me' sa'i me' ummat Islam, mararahi ne hātinen, ambat ne piyu, pegge' ga'i du ku hātinen pakuhan ne ka'ampunan si Allah Subhanahu wa Ta'ala, maku sa' ku. Na subey pegge' maka'eddo' pe kite bi duse me' ummat Islam. Iye hep itu hinalli'anten bi, pegge' bang ambanante bi Kur'anin, ga'i ne hātinen kite bi magbassa Kur'an, مثل الذين حملوا التوراة كمثل الحمار يحمل أسفارا. Kuwe' kite bi kahantang hātinen himar ley. Bino'o ne hadja Kur'anin, hadja Kur'anin, sumeguwa' ga'i du bineddegan. Hangkan ne Ibrahim ibnu Adham, pa'inne, وقرأتم القرآن ولم تعملوا به. Sa'ingge sa' panayima' duwa'anin bang binassa-bassa we' bi Kur'anin bu ga' bineddegan we' bi. Sa'ingge sa' panayima' duwa'anin bang iyu' Kur'anin ga'i bisan binassa we' bi. Sa'ingge sa' panayima' Allah Subhanahu wa Ta'ala duwa'aten bi me' ummat Islam. Na bang me' kabtang-kabtangan hep hadja me' ummat Islam, asal tantu hep ga'i kahagadte bi. Sumeguwa' pegge' mahakahan kitehin bi Rasul sallallahu alaihi wasallam, لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Hātinen Rasul sallallahu alaihi wasallam, kēmon kabtangannen, kēmon kabtangannen amban Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dambuwa' amban me' kabtangan Rasul sallallahu alaihi wasallam me' si a'a daran ipat-ipat we' ne Kur'anin, daran binassa we' ne, آناء الليل، آناء الليل, hātinen Kur'anin binassa we' ne si sangem ellew, pakalehun bi me' ummat Islam. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, يقال لصاحب القرآن, tekka si ellew kiyama, pakalete bi pahāp me' ummat Islam. يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. يا الله، يا الله. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, يقال لصاحب القرآن, tekka iye ne law magbassa-bassa Kur'anin, makabalik Kur'anin, okey, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'a makabalik Kur'an. اقرأ، اقرأ، اقرأ, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massa kew, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala. وارتق, duk pa'angkat kew, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala. ورتل, duk pahāp-hāpun pa'inne in pagbassanun, kama kunta turattil fid dunya, kuwe' pa'inne kapamassanu kala'inu si bulak dunyahin. Fa inna manzilataka, bennal-bennal pa'inne iye ne lahat surga'nun, iye ne lahat surga'nun, hātinen me' ummat Islam, inda akhiri ayatin taqra'uha, iye ne lahat ayat binassa we'nu. Na bang i' tabalik we'te, bang i' bakas binassa we'te, tinammat we'te Kur'anin, amban Fatiha sampay hātinen si pala oke pa'inne ipunku kalasahan. Bassahun pa'inne Kur'anin, wartaqi, pa'angkat kew pa'inne, kahaba' kew i' massa. Pa'innu alhamdulillahi rabbil alamin. I' ne isab kew pa'angkat si surga', hātinen si dapangkat. Pa'innu maliki yawmiddin, arrahmanir rahim. I' ne isab kew pa'angkat si seddili surga'. Maliki yawmiddin. I' ne isab kew pa'angkat hātinen si katellu. Ga'i ta'itung me' ummat surga'nun, ga'i ta'itung ummat Islam surga'nun, hātinen bang kite bi daran magbassa Kur'an. Iye itu, da'a kay patantey magbassa Kur'anin me' ummat Islam. Kinata'uhan we'te bi sara' Allahu Subhanahu wa Ta'alahin, kinata'uhan we'te bi istori me' dumehellu ley, kinata'uhan we'te bi hātinen me' kahalan dumehellu ley, bang we'ey siye bininsana' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang we'ey siye pinatekkahan bala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang we'ey me' dumehellu ley niya' pinasanyang we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pegge' amban parsababan Kur'an. Na bang ne itu kinaypatan we'te bi me' ummat Islam, iye ne Islam ne manggana' guna ne iyu. Na'udhu billahi min dhalik. So, inakahan kite bi Rasul sallallahu alaihi wasallam, pa'inne man lam, sine-sine pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, ga' makabassa 10 ayat diyalem dansangemin, tasulat ne iye we' Allah. Kite iyu niya' baya' inēnan a'a maglupa-lupa. Aw pina'in maglupa-lupa kew. Sumeguwa' ga'i kite bi baya'. Na bisan ne ga'i niya' tahinangte bi pegge' Allah Subhanahu wa Ta'ala mahakahan kite bi. Allah Subhanahu wa Ta'ala mahakahan kite bi, baya' kite bi duk ga'i, Allah Subhanahu wa Ta'ala mahakahan kitehin bi me' ummat Islam. Hātinen subey inin, subey kite bi ga'i lipat. Afala yatadabbaruna al-Qur'an, walau kana min indi ghayrillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Inin me' ummat Islam, inakahan kite bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kur'anin pa'in subey pahāp-hāpin pagtadabbur bi si iyehin. Kur'anin pa'in me' ummat Islam, subey pegpegan bi, subey hāti bi, subey bassa-bassa bi in Kur'anin. Pegge' iye iyu hātinen, bang ka'am mole' tudju hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, in Kur'an iyu hātinen makasapa'at si ka'am. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ahlina minan nas. Bennal-bennal pa'inne in Allah Subhanahu wa Ta'ala, niya' pa'inne me' ahli pamilyane si me' manusiya'. Niya' pa'inne ahli pamilyane si me' manusiya'. Na pa'in me' sahabatin kēgan siye, me' ummat Islam kēgan me' sahabatin. Pegge' niya' ahli pamilya Allah Subhanahu wa Ta'ala si me' manusiya'. Niya' ahli pamilya Allah Subhanahu wa Ta'ala si me' manusiya'. Payamanun bi in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hawal tanda' lasane si kitehin bi. Rasul sallallahu alaihi wasallam me' ummat Islam si dembuwa' ellew nangis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nangis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ine panangisannen? Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, pa'in me' sahabatin, "Ma yabkika ya Rasulullah?" Qalu, "Ma yabkika ya Rasulullah?" Ine pa'inne hātinen pun sababannu nangis ya Rasulullah? Pa'inne, "Ishtaqtu li ikhwani." Ta'esseb ne pa'inne, tamisku ne pa'inne me' pungtina'ikun. Na pa'in buwali me' sahabatin, me' ummat Islam. Pa'in me' sahabatin, "Awalasna ikhwanuka ya Rasulullah?" We' duma'in pa'inne kami pungtina'inu ya Rasulullah? Qala la. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala la. Duma'in ka'am pa'inne pungtina'iku. Antum ashabi. Ka'am pa'inne me' sawe'-sawe'kun. Iye pa'inne me' pungtina'ikun. Iye pa'inne kinahagad we' de, duk kinahagad we' de Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk kinahagad we' de in Kur'anin. Payamanun bi ineseb kite bi Rasul sallallahu alaihi wasallam, bu ga' kite bi magkite duk iye. Sumeguwa' tumangis Rasul sallallahu alaihi wasallam mangeseb si kite bi. Sa'ingge ne ente bang Allah subhanahu wa ta'ala hininang kew we' ne ahli pamiliyane. Sa'ingge ne ente bang Allah subhanahu wa ta'ala iye magarantulan ka'uhin. Bang kew ahli pamiliya Allah subhanahu wa ta'ala me' ummat Islam. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك بشيء. Bisan pe pinagtipun ne jintu duk manusiya' me' ummat Islam ngurungan ka'u kahāpan, bang duma'in du amban kabaya'an Allah subhanahu wa ta'ala, ga'i kew iyu ka'urungan de kahāpan, ga'i kew iyu tapasanyang we' de, ga'i kew ka'urungan de samiyan kaluhayahan. Na bang Allah subhanahu wa ta'ala hātinen ineddo' kew we' ne hinang ahli pamiliyane, da'a pe kew me' ummat Islam, ya Allah. Da'a pe kew me' ummat Islam, we' ka'u ne Allah subhanahu wa ta'ala ngeddo' kite bi hinang pamiliya. Bisan mismu hadja iyu kite bi tumapit si me' governor, tumapit kite bi si me' Congress. Mayam be ka'am me' ummat Islam. Iyu kite bi si luma'-luma'te bi, tinawagan kite bi we' Congressin. Pina'in, tinawagan kite bi, pina'in, o kew anu pitu kew hap luma'ku. Baya' ku pa'inne magkasuwa' duk ka'u, baya' ku pa'inne magkasuwa' duk ka'u. Maksudnen me' ummat Islam, akahante ahli pamiliyaten. Akahante ahli pamiliyaten. O kew bang umatad lellahin, o kew pa'inne andaku kalasahan. Congressmanin pa'inne i' ku ilinganan we' ne, do ne ku magkasuwa' si luma'ne. Congressmanin i' ku ilinganan we' ne, ga'i kata'uhanku bang ine pangurungne si akuhin. Ilinganan kite we' congressmanin me' ummat Islam, ilinganan kite we' mayorin. Ga' pe kite tekka la'i si papihanten si luma' Congressin, si luma' mayorin, ga'i ne kite si luma'te pegge' takale we' te lingan samiyan, lingan mayorin, lingan congressmanin. Na sa'ingge ne ente bang Allah subhanahu wa ta'ala iye ngeddo' ka'u hātinen pa'inne ka'u ahli pamiliyaku. Ka'u pa'inne hātinen aku ne maggaranto si ka'uhin. Na iyan hāp me' congressman me' ummat Islam, pagpī kew sawung-sawung inurungan ne kew samiyan sīn, inurungan ne kew kēmon kinabaya'an sanyang kew bang kew mole'. Allah subhanahu wa ta'ala me' ummat Islam, bang kew ahli pamiliyane, mole' kew tudju hadarat Allah subhanahu wa ta'ala. Aku ne pa'in Allah subhanahu wa ta'ala garanto si ka'uhin. Maliki yawmiddin, iye maggaranto si ka'uhin, iye tagdapu' milik si ellew pagtammatin. Iye tagdapu' milik si ellew hātinen pagbistahin me' ummat Islam. Kēmon manusiya'in hiluhala' tekka si ellew kiyamat. Iye mangga'i hiluhala'in me' ummat Islam. Iye ne hātinen samiyan ineddo' siye pinasa'indung Allah subhanahu wa ta'ala. Ineddo' siye, iye ne me' manusiya' samiyan pinartantu siye we' Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa'ingge sa'isab hātinen miya'an pakahinangte bi amban me' ahli pamilya Allah subhanahu wa ta'ala, bang kite bi samiyan me' ummat Islam hinaman-haman we' te bi. Palabey ellewin, palabey sangemin sampay duwe ellew, tellu ellew Kur'anin hinalem hadja we' te bi. Sampay magsimanahan, iyu' hadja pinasaddi bakas binettad diyata' lamisahan, base diyata' lamisahanin, i' pe inenna' dem kabinet. Hawal tanda' ga'i kabaya' te bi mamassa iyehin. Bu pa'in in kite bi itu Muslim, ngakun kite bi Muslim, antag ne in pagka-Muslimten bi. Subey kite bi hātinen pasanyang me' ummat Islam. Subey kite bi kēgan Allah subhanahu wa ta'ala Tuhanten bi. Rasul sallallahu alaihi wasallam nabiten bi, Islam agamaten bi. Na pegge' Islam, Allah subhanahu wa ta'ala Tuhanten bi, Rasul sallallahu alaihi wasallam nabiten bi, duk Islam agamaten bi me' ummat Islam. Iye ne pangurung kew Allah subhanahu wa ta'ala surga' pamole'annun. Surga' pamole'annun me' ummat Islam, surga' pamole'anten bi. Na sa'ingge ne ente bang kite bi ineddo' we' Allah subhanahu wa ta'ala hinang ahli pamilyanen. Na pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, إن لله أهلين من الناس. قالوا من هم يا رسول الله؟ قال هم أهل القرآن، هم أهل الله وخير. Pa'in in Allah subhanahu wa ta'ala, niya' me' ahli pamilyane amban me' manusiya'. قالوا من هم يا رسول الله؟ Pa'in me' sahabatin me' ummat Islam. Sine pa'inne me' iye ne ahli pamilya Allah subhanahu wa ta'ala ine ummat Islam? Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, هم أهل القرآن. Iye ne pa'inne me' manusiya' binasa-basa we' de Kur'anin si sangem duk ellew sarta' binebbegan we' de. Ahlullahi wa khassatuh, hum ahlullahi wa khassatuh. Siye ne i' tartantu, siye ne i' sinuku' siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala hinang ahli pamilya. Ga'i kite bi kēgan ne ummat Islam, pamilya kite bi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i kite bi magkēd ne ummat Islam, Allahu Subhanahu wa Ta'ala maggaranto si kite inin. Bisan hadja mismu barangay bang kite bi tumapit, aw pina'in magbagay kami manamal duk si kapten. Magbagay kami manamal duk meyo'in, makalandu' in kēdten bi, iyan nakura' du dem Basilan, iyan nakura' du dem kawman, iyan nakura' du dem pegge' pagnakura'an we' ne kēmonin, sa'ingge ne ente' bang iye magnakura' kēmon si pinapanjarinen. Iye i' mamalasa si ka'unin. Ga'i kew kēgan me' ummat Islam. Iyan me' ummat Islam. Da'a kite bi paniya' hātinen amban iye ne tasabbut Allahu Subhanahu wa Ta'ala. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. Inin, hangkan ne inin inaka we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye me' upamahan me' Yahudi, me' dumehellu me' Yahudi hātinen, iyu' hadja kitabin bino'o-bo'o we' de, sumeguwa' ga' bineddo'an we' de diyalem Kur'anin, diyalem kitabden, ga' bineddo'an we' de diyalem kitabden, na pegge' bang kite bi sa'i me' ummat Islam, andu' maka'ase' kite bi manamal, inakahan kite bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hātinen inambit kite bi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang sa'ihin kahalanbin, bino'o-bo'o hadja we' bi in Kur'anin, atas pinahadjebin kahalan dunyahin, ga'i ka'am bisan magbassa Kur'an, ga'i bisan tabalik bi hātinen ma'aptabiya', bisan me' banjus, ga'i kite bi makabalik me' ummat Islam, andu' maka'ase'-ase' kite bang kite mole' tudju hadarat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu inakahan kite bi Rasul sallallahu alaihi wasallam, من القرآن 30 آية, i' na pa'at ka'u, duma'in pe i' de juz me' ummat Islam, iye hadja Suratul Mulk ley, hininang ne we' Allah Subhanahu wa Ta'ala security nu diyalem pakuburannu. Pinasahaya pe we' ne in pakuburannun. Na bu ga' ne niya' paka'eddo'ante atu'u me' ummat Islam bang kite diyalem kubur. Ga' ne niya', ga'i ne kite makabo'o pamilyate, ga'i ne kite makabo'o pangalta'te, losa' tektek kakana' me' ummat Islam. Bisan pe sa'ingge daya manusiya', bisan pe ine ranggo manusiya' tu'u si bulak dunya, iye ne miya'an lu takaleten, aku ku makareki takale-kaleten, pina'inte malandayahan in paham. Sumeguwa' ga' du niya' tabo'o we' ne me' ahli pamilyanen, ga' du tabo'o we' ne me' pangarta'nen, ga' du tabo'o we' ne kēmon me' ummat Islam, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam me' ummat Islam. Tellu pa'inne manuhut, يتبع الميت ثلاثة. Manuhut a'a mateyin tellu pa'inne hātinen hap pakuburan. Ka'issa pa'inne ahli pamilyane, karuwe pangarta'ne, katellu pa'inne ammal ibadatne. Hātinen katellu pa'inne iye ne ammalanne. Sali' du ammalanne la'at duk hāp, iye i' manuhut iyehin. Mole' du pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam duwehin, iye pa'inne patalebbihin, talebbihin pa'inne iye dembuwa' le iye ne ammalannen. Na mole' du ahli pamilyaten balik hap luma'. Mole' du iye pangarta'ten balik hap luma'. Tege sasakatan kite, tege ahli pamilya kite. I' ne kite le diyalem kubur le me' ummat Islam. Ga' pe umabut duwe tellu ellew magpine pinagbahagi-bahagi'an in pangarta'ten. Pinagbahagi-bahagi'an ne in pangarta'ten. Pinagbahagi-bahagi'an ne me' ummat Islam. Hangkan ne subey pahāp-hāpte in pag-ammal ibadatten me' ummat Islam. Iye du itu hinangte tunggu' diyalem kuburin. Iye du itu hinangte hātinen tabo'ote lutu'. Iye ne tudju ellew ahiratin. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Ine-ine tapadehellu we' bi amban me' kakahinang hāp, kasuwa' bi du si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungbasan Allah Subhanahu wa Ta'ala si ka'am, إن الله لا يظلم ربك أحدا. Bennal-bennal Allah Subhanahu wa, ولا يظلم ربك أحدا. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, ga'i iye nganyaya, ga'i inanyaya we' ne dembuwa' ipunin. Pangurung we' Allah Subhanahu wa Ta'ala hātnen, dembuwa' amban me' ibadat me' ummat Islam, hātinen subey ga'i takayupatte in pagbassa sin Kur'anin, dembuwa' amban me' makasapa'at si kite me' ummat Islam, subey kite bi daran magbassa Kur'an, amban lu sa miya'an magbassa ne, amban lu sa miya'an iyu' ne hadja kite bi, ma'attabi' sampalin ne, kuwe' bang ne umatag si me' Facebookin, latag ne hadja sa miya'an me' ga'i binassa, bennalnen, niya' du isab time te bi, sumeguwa' bisan kite bi sa miya'an mayan Facebook, pegge' iyu' du sa miya'an niya' lu me' magbettad Kur'an, lu ne kite bi massa-massa, lu ne kite bi sa miya'an mayan hātinen magbassa Kur'an. Us atawa lu ne kite bi sa miya'an mayan me' Facebook, lu ne kite bi mayan si me' YouTube, hātinen pakale-kale me' Kur'an. Iyan, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu." Apabila pa'inne binassa in Kur'anin, pakale ka'am pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ansitu la'allakum turhamun." Pegge' bang kite bi pakale, bang kite bi pakale samiyan magbassa Kur'an, duk bang kite bi sigey ne kite bi makabassa Kur'an, lu'u ne kite bi pakale-kale, ine-ine samiyan laku-lakute bi pakale-kale Kur'an kite bi, la'allakum turhamun. Mura-murahan pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala kinalasahan ka'am we'. Payamanun bi me' ummat Islam, duma'in te kite bi massa Kur'an, i' hadja kite bi hap pakale-kale, sumeguwa' teddo'ten bi ne lasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang kite bi magbassa lu'u ne hadja binassa we' te bi sampay peddi' mataten binondokan iye, ga'i kite bi ka'eddo' lasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk ga'i kite teddo'ten bi magduse kite bi si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iyan me' ummat Islam, mula-mulanen pina'essebankun ginhawa barankun, latun ne samiyan si ka'am, magma'ap sa' ka'am, bang niya' la'i me' tabissāku hātinen peddi' si pakalebi, bang niya' la'i tabissāku samiyan peddi' diyalem pangateyanbi, andu' ma'apun bi ku, ma'ap kite bi ka'ampunan si Allah Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan, iye me' tabissā miya'an hātinen magmumpa'at si kite bi, pegge' we'ey me' ummat Islam, duma'in ne hep hadja miya'an. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Itu'en hātinen dina'ak kite bi magpa'esseb pina'esseb. Ma'apun bi ku, duma'in kuwe'itu hātinen mamissātu we' ta'uku amban ka'am. Duma'in kuwe'itu mamissātu hātinen lantas pikilankun amban ka'am. Bang si me' pikilan ga'i ne hep ka'am iyu' iluhan. Bang si me' pangadji' ga'i ne hep ka'am iyu' iluhan. Sumeguwa' ka'am itu, aku itu hātinen. Mismu ginhawa baranku aku itu sa miya'an nuhut. Iye ne miya'an hātinen. Iye nuhut sa miya'an me' limpa'bi, mura-murahan iye me' mangga' hātinen me' takaypatte bi ley, iye i pagpa'esseb pina'essebten me' ummat Islam, pegge' iye i makamumpa'at si kitehin bi. Pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahad." Ngadji' kew pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, kumehan pe kew amban diyalem kuyutan, sampay kew hātinen bino'o magdiyalem liyang, duma'in kite bi itu hātinen sa miya'an magta'uhan, sumeguwa' ngadji' kite bi, bisan sa pa'in si pagkalehanten bi suwala, bisan sa pa'in kite bi ga' magkite, hātinen in kite bi tu ngadji', magsukul si ka'am, duk magsukul si pagta'abut bi, duk magsukul si ka'am kēmon me' kaguruhanku kalasahan, duk ka'am me' members, ma'id ne ku si ka'am. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tabi'u ku ne balik si ka'am ma'id.